uRobin Fick nophuma kumbutho ongangenisa inzuzo ibona ubuntu program ejolise ekuphuhlisela abantwana abangaboniyo kunye nabangaboni ngokupheleleyo nekwajonge ukuphucula umgangatho wemfundo kunye nokudityaniswa kwabantwana. Uthi kubalulekile ukuba abantwana bathathe inxaxheba koludidi locoder besebancinci. We particularly focused on the coding and robotics and this game of the unplugged coding because this game develops the essential thinking skills that all children need, particularly now in our 21st century. But more so, coding is a future career choice that is an accessible one for blind or low vision children. Working on computers, particularly something like coding, is fully accessible already. So it is a career choice that sets them up to really be able to fully participate in society. Ufikuti unobangela wokuba baqalele inkqubo ekhanyisa kulungiselela abafundi abanomdla wokukhangela imisebenzi kweli candelo xa sele bekhulile. So we've started the coding club at Khanyisa School so that from as young as grade 6 and 7 they start learning the fundamentals, the thinking skills, and as they develop, our goal is that those that are interested have those skills to then take into the coding and robotics curriculum at school and then possible future careers. Umfundi waseKhanyisa School for the Blind uSalusiwe Mfusi oneminyaka eli-16 ubudala uthi uyaluthanda olu hlobo lwe-coding. Uqala kwami ufunda i-coding ndiqale last year and into endiyithandayo kwi-coding bana ichitha nje ixesha and iyayenza nengqondo yakhe ibe fast like yeah. Omnye umfundi kwakwesi sikolo uLuthando Mpofu one-15 ubudala uthi unqwenela ukuqhubekeka nezifundo ze-coding kumaziko emfundo ephakamileyo. Ndithanda kakhulu ndiyafuna ukwenza i-programming xa ndimdala. Ophuma kwi-Tangible Africa nebeyinxalenye yokufakwa kwesikolo iKhanyisa kule tumente usisikelelwe Mthambeka uthi okwabo kukufaka imidlalo konomyayi nencedisa abantwana ukuba bakhode ngokudlala. Uthoye namngeni abajongene nawo kukuba abantu bayijongela phantsi le ndlela yokukhoda ngaphandle kokusebenzisa ubuxhakaxhaka. Apha ngoku size kwi-tournament, one of many tournaments that we've been holding from the month of July till now. Tangible Africa is a project that introduces coding to schools. We demystify rather the coding through schools. We do this get games abazidlalayo, and it's called Tangible because bayazibamba, and they do it through cell phones. They don't need internet to do it. So Tina, we're partnered with NMU, the Department of Science, Computer Science to be more specific. And we do have other partners. We have Deloitte, we have Amazon, and so on and so forth. Imicelimngeni esisidibane nayo kwizikolo ngenxa basithetha ngento ye-coding and asithethi ngakhompyutha bayijongele phantsi le nto bayibone bokungena into yobana inequality le nto inazo zonke izinto abanozifunda in the first year of computer science if they were to go that route. It's really demystifying coding. Ezinye zezikolo ezithathe inxaxheba kule tumente ziquka iParsons Hill, iWestering, iGreenwood, iSwartkops, iCharles Duna, iErica Girls, iIsaac Boy kunye neSummerwood. Kanti abafundi abaphumeleleyo bathwejize ngembasa. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mdiki eGqeberha.